Tervist ka mängusõbrad, siin Stotter. Olen mängimas mänguvälja serveris. Kus siis mujal, kui mitte mänguvälja serveris, uhi uues serveris. Ning jätkasin siis siit kohast, kus ma ka lõpetasin. Ainukene lisa on see, et ma juba ehitasin endale väikese elamukese. Ütleme niimoodi. Just seal, kus ma ütlesin, et ma mulle see sobi, on see sobivaks kohaks. Ehitasin ma siis juba valmis siukse asjanduse. Kuid see siin on kõik algus minu patsifistlikust elust, minu rohelisest elust, et siia tuleb suur lillepeenrad, suur farm, siia tuleb veel hobu, millelgi kuhugi tuleb siia hobuse tall ja kõik roheline. Ja see saab olema hea. Ja huvitav, miks minu FPS nii madal on? On parem küsimus. Kohe ma uurin seda välja. Nii, olen tagasi. Ma tõesti ei tea, miks mul FPS madalaks läks. Aga siin see siis on, suuke onnikene. Samasti on näha ka, et ma olen VIP, roheline märk, nagu ikka. Et see tegelikult peaks siis olema minu puu maja, ütleme niimoodi. Et ma ei võtnud mingi puu, vaid ma ise ehitasin just kui puu. Niin mida siis oleks vaja? Oleks siis vaja siit niimoodi... Nagu ikka puul on suuke kuppel teha. Mina teen siia suuke kuppli, ma ei hakka mingisuguseid oksi tegema, et see on tüvi ja siis peal siis peaks olema suuke... kuidas ma ütlen nüüd suuke kuppli moodi asjandus, jah. Ja nüüd on küsimus, kuidas ma seda suudan teoks teha. Nii, vaatame, äkki tuleb midagi kenat välja. Midagi peab natuke jätma ka looduslikku tunde sisse, et ei ole kõik, et ei tundu tehislik ja mul tunneb väga palju tooma veel lehti. Seega jaa, seda me saame ka teha. Kõik tuleks tegelikult ära teita, sest vahepeal siia panna veel ka pakk, et miski ära ei kaaks. Nii. Midagi veel juurde. Ah, mul on veel vaja. Et jaa, nüüd siis on mänguvälja server. Kõikidele võimalik siseneda. Siin paar probleemi on olnud neil. Aga nad saavad sellest üle. Saavad hakkama ning... jaa, ma saan rahulikult ka edasi mängida. Ma siin sõpradega üksi enamjaolt. Soovitan ka ühineda. IP hetkel on muutuv, seega hetkel ei oska praegu olen, et muidugi millal see video nüüd üles tuleb. Ei tea. Ja ehitame talle ilus. Juba kaugevalt vaadates on päris huvitav. Vähemalt minu jaoks. Ma esmakordselt teen sellist asja, seega see on minu jaoks eksperiment, minu jaoks minu Minecrafti oskuste proovile panek. Et olen ma ehitajate gildi vääriline või ma ei ole ehitajate gildi vääriline. Eks see on ka teie hinnata, ütleme niimoodi. Ja vaatame, mis siis saab. Loodame, et kohe siin väike kuppel on valmis. Väike kuplike. Võib ka isegi... Oh, jälle hakkab FPS langema. Ma ei tea üldse, mille pärast see nii on. Võibolla mu arvuti on natuke väsinud täna. Ei oska öelda. 17 peal on ütleks selle normiks. Väga huvitav. Jaa, põhimõtteliselt... jaa, ongi suukene. Suukene.
täitsa kenake minu meelest. Võib-olla isegi ei ole isegi vaja laiemaks teha või on vä? Ühe võrra laiemaks. No teeme ühe võrra laiemaks, vaatame mis saab. Siin on vist piisav. Ei jah. Nii. Vai lah, ja lalalala. Nii. Opa, vot ne. Voi lah. Super luks. Tundub vägagi paljutõotav. Nii, vaatame. Vot, see on alles majakene. See siis saab olema minu algne, kõige algsem maja. Algne ka hoiustusruum, ehk ka magamisruum. Kuigi hetkel väga ebapraktiline, muidugi väga roheline selles mõttes, et õhk käib läbi. Kinnisid kohti on vähem. Aga noh, jah, õnneks siia spiderid ei tohiks saada. Et siia peale nad tuleks, siis ma paneksin hea meelega ka mingi tortsi, jah. Vot nii, paneme kaks tortsi siia. Väga hea, no väga hea. Ja selline siis on minu esimene maja. Täies ilguses. Meil on vaja siia voodi ehitada. Siin esimesel korrusel on ehitamise ruum. Siin saab kõik craftida, siin on minu kastid, arvatavasti siia poole tulevad ka veel mingid kastid. See tuli nagu natuke siuke kahtlane kohake. Siin on siis värsket õhku saab hingata, siis lähme veel ülesse. Siis tuleb see looduslik katus, arvatavasti peaks vist tegema nii, et siin ka täitma kõik kaud. Nii. Jah, ma arvan, et see on parem, kui ma täidan kõik. Ei, selline asi ei lähe. Vot nii, augud on täidetud ning siin siis on viimane korrus kahe aknaga ja veel ka värsket õhku. Näh, selline on siis minu esimene maja. Vaatame, et mida edasi siis hakkan ehitama. Et kas nüüd kohe tekitan endale farmi siia. Nüüd peab mõtlema, kas ma ehitan kinnise farmi või avatud farmi. Et kas ta peaks olema just kasvuhoone moodi või siis tegema teistmoodi. Lahtise avatud õhu. Eks seda ma mõtlen, võite sõna sekka öelda. Ning jah, olge mõnusad ning kena päev jätku. Head aega!